Шаноўная грамада і асабліва сябры, члены партыі аматараў піва. Найперш хачу сказаць вам вялікі дзякуй за тое старажытнае піва, якое сёння я меў мажлівасць пакаштаваць. Вельмі цудоўнае, вельмі смачнае і надае імпэту. Па-другое, наша нацыяналістычная арганізацыя бачыць, што ваша партыя, партыя аматараў піва, гэта таксама і патэнцыяльныя нашы сябры нашай арганізацыі. Таму што мы гэтаксама любім і вельмі моцна піва, так як і вы яго любіце. Таму спадзяемся, што наша Прашу зал супрацоўніцтва, спакой. наша супрацоўніцтва у перспектыве будзе наладжана і будзе плённым.